СалахӀ, цхьа жимма къа дийра хьо иштта жима кхиазхо волчу хенахь, иштта Шелан редакце вогӀуш, эцу кхоллараллин цхьа къоначу поэтийн догӀанийн цхьа синтар бохуш цхьа клуб яра цигахь. Оцу хенахь хьо волчу хенахь хьан дешарехь массо а предметехула дуккха а кхиамаш бара хьан. ТӀех сов ишкол чекхъяьккхира моьтту суна. ХӀетте оцу хенахь хьан медицинский лоьрийн дешар, инженер дешар, авиационный дешар харжа йиш яра. ХӀетте а хьо филологи, окху литературе кховдар хӀун бахьана дара? Редакция, районный редакци, тӀаккха республикехь вай зорбан цӀийнахь йолу журналаш, «Даймохк», хӀетахь «Ленин некъ» газета редакцеш, иза цхьа къоначу яздархойн пхьалгӀа яра-кх. Цигахь болу нах гергара бара ша берриг вовшийн, шайн сица гергара. ТӀаккха вовшийн кӀорда ца беш, Ӏуьйранна дуьйна сарралц Ӏийча, цхьана буьйсанаш яьхча, и вовшийн хӀумаш йоьшуш, вовшийн иштта къийсамаш хуьлуш, вовшийн дагара дуьйцуш, иштта марзо оьцуш Ӏара, тӀаккха иза йоккха школа ю и къоначу яздархочунна кхиарехь. И хьайн накъостий жимма воккха хилча, и муххале а шен зеделларг долуш болчу накъосташа цуьнан мах хадабар, шайна хетарг алар, цхьа хьуна хьехар дар. ТӀаккха иштта хилла и Шелара Барзанукаев Ахьмад куьйгаллехь волуш йолу редакци, тӀаккха цу хенахь тоьлла журналисташ бара цигахь берриге а, Хатуев Ӏабдулхьамид, Уциев Абу, хьо а вара цигахь балхахь, тӀаккха Ахмаров Рамзан, дуккха а бара-кх уьш, муьлххарг хьаваьккхича, шен цӀе йолуш, шен журналистикехь шен некъ болуш, шен лар йолуш нах бара цигахь. ТӀаккха иштта жимма воккха хилча, и филологи факультет хаьржина, гӀала деша вар нисделира сан. Иза суна схьахетарехь, нохчийн матте, нохчийн литературе болу безамо валийна хир ву аьлла хета суна. Цуруев Шарип оха иштта цхьацца дахарехь халонаш Ӏиттаелча, тӀеман заманашкахь, шина тӀеман юкъахь, иштта и хаттарш дийцаре дечу хенахь, хьо жима волчу хенахь, хьан дегӀахь гӀора долчу хенахь, хьуна хьалха дуккха некъаш долчу хенахь, муьлхха агӀор дӀагӀорта йиш ю хьан, спортсмен хила йиш ю хьан, Дала могушалла елла. ТӀаккха бизнесмен хила йиш ю хьан, Дала хьекъал, хьуьнар делла. ТӀаккха кхин говзалла харжа йиш ю хьан, я физик, я инженер, я лор, ахьа ма-аллара. ХӀетте а и филологи факультет харжар ларамаза дара аьлла ца хета суна. Цигахь хьоьхуш цу хенахь и факультет бен нохчийн мотт, литература хьоьхуш яцара. ХӀинца-м пединститутехь, кхечу меттигашкахь хьоьху. ТӀаккха цигахь суна литературе болу безам кхин тӀе кӀоргабелира тӀаккха. Цигахь хилла хьехархой: Джамбеков ШаӀрани, Минкаилов Эльбрус, нохчийн фольклоре, литературе безам баччиний, безам гӀур болуш церан къамелашка ладоьгӀча. Иштта тӀаккха Тимаев Ваха, тӀаккха Овхадов Муса, Саламов Раиса, иштта дуккха а тоьлла хьехархой бара цигахь нохчийн меттан говзанчаш. Суна уьш сайна бевзина, со церан дешархо хилла, уьш сайн хьехархой хилла, иштта дозалла хета суна.